Karju pen kethak ajai mek sitame dengponji, labangso karju pen kethak ajai mek sitame rat aphan pini nelitum Pai News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame pini labangso karju pen kethak ajai mek nelitum dak Karbi Youth Festival mate KPH Taralangso along nelitum pemanponji, lasi nangtum prapjin pen Pai News 24x7 kelang arat do-an atum aphan sitame pini labangso karju pen kethak alamthe nelitum dak kechetong arat do-an aphan sitame lapu nelitum aphan si arjuponpo, tangte pini nelitum labangso Pai News 24x7 kelang arat aphan atum pen nelitum nanglitum aphan nanghumrisi karju pen kethak ajai mek sitame pini nelitum labangso ingdeng 49 labangso angdeng nelitum karju pen kethak ajai mek dengponlo. Lasi aphrangsi lapu nelitum aphan karjuponji alamthe abangke lapu henlo, alam abangke answer, question abangke lapu henlo ni, sarbura amek ave, ano ave, kaiketa hapre kepun mate longle kepun, kopilo? Ingthak. Ingthak. Ingthak lo, ingthak. Tangte non ako kaprek non isi a-question arjupo, lapu ini, lapu aphan si arjupo. Karbi Anglong pen BA kepass dun cheng abangphu komat iklo? Ne thekthedetlo, men thekthedetlo. Oh, kardom kadokave Pai News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajirpon iklo. Non neli kedo lake dak KPH mate Karbi People Halls Taralangso aklam alongsi dolo. Non neli kedo lake non abangke Dimasa labangso a-camp alongsi neli dolo, tangte labangso Dimasa a-camp along pen penang an alanglitum alir acham kechipipon sitame dopon lapen penang an kekim kerang sitame alanglitum dopon labangso Dimasa pu alanglitum labangso athemi enponsi, alanglitum penang an dak, sitame alanglitum penang an labangso alanglitum nibu pen danglok penang an alanglitum labangso alir acham dak pamok. দাদা, আপোনালোকক ইয়াত কাৰ্বি youth festival তাত আহিছে, আপুনি কেনেকে লাগিছে? ইয়াত মানে আমি বিশেষকৈ ইয়াৰ এথনিক ভিলেজত যিহেতু 49 KYF, আমি বহুতো ভাল লাগিছে। ইয়াত বিভিন্ন জনগোষ্ঠী, ইয়াতে আমি এথনিক ভিলেজত আমি নিজৰ কালচাৰ বা নিজৰ ট্ৰেডিশ্যন বা নিজৰ সাজ পোছাক আজি আমি ডিছপ্লে কৰিব পাৰোঁ আৰু যাতে আমাৰ কালচাৰ আৰু সাংস্কৃতিক মানে বচাই ৰাখিব পাৰে ফিউচাৰলৈ। ধন্যবাদ। Penang an alangtum, penang an alam ke alanglitum nangpachinidunpon, lasi non abangke nelitum kaprek along si aputam pon ipo, alanglitum penang an alam nangpachinidunpon, alanglitum aphan sitame choro pajirpon iklo. Non abangke puthot ahem ako nelitum lutpon thuji lake. Puthot ako non nanglitum aphan nangvan phulilo, labangke Bodo, labangso a-camp mate house alongsi non nelitum dolo, labangso Bodo along asai hem along kopisi alanglitum kelang nema labangke Mai Dagri Bodo. Bodo labangso ahem alongsi dolo, non nelitum labangso karju pen kethak along sitame alanglitum penang an alir acham sitame pipon jong, alanglitum labangso penang an a-camp along sitame alanglitum dak pine mir pen chenglok alanglitum penang an la cameraman aphan paklangponji aphan choningri pon iklo. Alanglitum aphan ethe chini alamthe sitame arjuponji, non abangke, দাদা, আপুনি ইয়াত হয় না? আপুনি ইয়াত আহি কেনে কেনেকুৱা লাগিছে? ভালে লাগিছে। ভালে লাগিছে ন? ইয়াতো কি হাউচ হয় ইয়াতো? এইটো ধান ৰখা মানে আমাৰ বড়োবিলাকে কয় বাকৰি। বাকৰি না? মাই বাকৰি। মাই বাকৰি। মাই বাকৰি। অ, অ, অ। মাই বাকৰি। আৰু এইটো কিবা আমাৰ নমানো বুলি কয়। নমানো। নমানো মানে গাৰ্জেনবিলাক যোনটো ঘৰ মানুহ থাকে, হয়, হয়, হয়। ঘৰ মানুহবিলাক থাকে ইয়াতে। আৰু এইটো একটাটো হৈ গ'ল, মানে আমাৰ ইনকাম সংগ্ৰাম বুলি কয়, পাকঘৰ আৰু। অ, অ। আৰু সেইটোতো? এইটোতো আমাৰ কিবা কামলাবিলাক থকা। হয়, হয়, হয়। অ। ধন্যবাদ দাদা। Puthot nelitum ako dam thuluiji, kaprek kaprek alanglitum penang an labangso alanglitum amatla sitame alanglitum dak charbono lahenlo alanglitum penang an, penang an sitame langmepik alanglitum, labangso ingthirjirji aphan sitame alanglitum dustbin sitame alanglitum dak bipon, lasi nanglitum cameraman aphan paklangponji aphan choningri pon iklo. Non abangke ako puthot dam thulonang, non abangke ako. Oh, kardom kadokave Pai News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajirpon iklo. Non neli kedo lake Karbi Hemtun. Karbi Hemtun along nelitum non labangso alanglitum ke methang methang apindeng sumpot mate methang methang Karbi ajutang chinghon nangji pu alanglitum ladak Karbi Hemtun along nelitum jo Pai News 24 into 7 kelang arat do-an aphan pini karju pen kethak ajai mek along nelitum dengponlo, labangso karju pen kethak ajai mek along lapu alangli sar Hanse arjupon ikpo tangte nelitum karju pen kethak ala ajai mek abangke lapu henlo question abangke, kardom dengtha o Karbi an komat abangphusi ketok iklo. Chini ik ma nangli? Labang neli chini, neli chini. Chini neli? Labang tini ke. Tangte puthot alangli aphan arjupon thuji lake Karbi Anglong pen BA kepass dun cheng abangphu komat iklo? Semsonsing Ingti. To chorolo alangliphan labangso answer abang nangthakdun apot tangte ako puthot alanglitum aphan joike pen karjupon thuji a-question abangke lapu ik henlo. Sarbura amek ave ano ave kaike ta hapre kepun mate longle kepun. Kopi iklo ne? Oh. Tangte chorolo alanglitum penang an alam nangpachinidun apot tangte, nanglimen koson ne? Oh, nelimen Rustom Teron. Neli rong dak Berla Diphu amat. Neli non dak Karbi Youth Festival along emethang pindeng sumpot pensi nang special day pusi ladak lahai tingthang masi nangji-un. Nangli labangso Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan labangso ko-an ali racham kipipon labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan pilo pachini. Oh, lake ningkan isi pen iphong vet kedo do lasi majok ta nanglang tame dak sop ta atok kati pen ta dak rat atum nangchetong nanglo dak ali racham nangpinji aphan. Lasi nanglitum sop do-an tame itip lapu mobile along ili kelang pen ta theklongji bonsitame emek pen kelang ason an kelang me ave apolon ave lasi nangtum sop ta nangchetong ra vang itha iphong an ke. Chorolo alanglitum aphan setame penang an alanglitum penang an labangso karju pen kethak along penang an lam mate karju pen kethak along labangso answer setame nangpachinidun apot lasi non labang abangke ako ne puthot dak Golghat Traditional House along si non nelitum nanghumri pon si lo labangso Karbi Youth Festival mate KYF alanglitum penang an alanglitum labang alir alon pen mate alanglitum traditional labangso Golghat Traditional House pen alanglitum penang an abangke dak langmesen langmesen ason setame dopik alanglitum aphan paklang ponji lasi alanglitum aphan non abangke lapu amalik aphan arjupon nang. Mate Pai News 24 into 7 kelang arat do-an aphan setame neli ahin labangso Karbi Youth Festival kelang arat do-an aphan setame nelitum labangso alang kaprek a-tribe a-tribe pen kevang setame paklang pon ikji lasi nanglitum prapjin pen, prapjin pen labangso Karbi Anglong arat kedo-an setame nanglitum nanghumri ason te me-ik parji lasi nanglitum prapjin pen la Golghat Traditional House. Labang alanglitum lapu photo shoot setame alanglitum doponlo si alanglitum dak penang an address mate pindeng sumpot alanglitum dak doponlo lasi nanglitum prapjin pen, prapjin pen ladak setame nanglitum photo nangchothai ra. Photo nangchothai ra nanglitum ali racham pen pidunji, pidunnoi pusi nanglitum aphan labangso Pai News 24 into 7 kelang arat do-an aphan setame pajir pon iklo, lasi non abangke ako, non abangke lapu Sar Hanse arjupon thulo nang labangso 6414. Arjupon nang malom so alangli beji chat asonsi. Memang labangke alanglitum achupilo labangsi penang an kelang me ason doponlo, lapen le এইটো কি? খুখুৰি। খুখুৰি না? এইটো Karbi pen abangke labangke nopak pusi pupon di. Nopak pusi puponpo penang an jo. Dak setame penang an kelang me ason do lasi puthot ako color abang kaprek kaprek jo. Color abang kaprek kaprek lo lapen puthot ako labangke ekdom hardik pik jo. Pai News 24 into 7 kelang arat do-an aphan setame jo. Kere ta repik lasi. দাদা, আপুনি কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলত আহিলে, আহিছে, আপুনি কেনেকুৱা লাগিছে? একদম বঢ়িয়া। আজি 7 ইয়াৰ্ছ, 8 ইয়াৰ্ছ হৈ গ'ল মই ইয়াতে আছোঁ। সদায় এভৰি ইয়াৰ মই আমাৰ যি নেকি আমাৰ গোৰ্খা ট্ৰেডিশ্যনেল হাউচ, যি তাৰে ঘৰ বুলি কয়, গোৰ্খাত আছোঁ। অলৰেডি 7 ইয়াৰ্ছ পৰা মই ইয়াত লগতে আছোঁ। আৰু খুকুৰি এভৰি ইয়াৰ মই ইয়াত ৰাখোঁ। আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল আইটেম হয়, যি নেকি নেপালী গোৰ্খালী টুপি, গোৰ্খালী টুপি, নেপালী নহয়, আমাৰ গোৰ্খালী টুপি, গোৰ্খা খুকুৰি, যি নেকি আমাৰ ইয়াত আছে। এভৰি ইয়াৰ মই লগতে সহযোগ কৰি আছোঁ আমাৰ গোৰ্খা সকলোসকলকো। আমাৰ ইয়াত সুৰজ চেত্ৰী আছে, আমাৰ ইয়াত আগত এক্স প্ৰেচিডেণ্ট, এতিয়া আমাৰ ইয়াতে কালচাৰেল তেখেত ছেক্ৰেটাৰী হিচাপত আছে। তো আমি গোটেইখিনি আহি পেলাই তাৰালাংচত বহুত ভাল লাগে। হয়, হয়। সেইটো কাৰণে we love Karbi Anglong and we love this festival. Yes. We will enjoy very well. Yeah, yeah. And we will enjoy get together. We have 13 caste. belongs to our Gorkha tribes. So that's why we are enjoy. Say so, Jai Karbi Anglong, Jai Gorkha. Choro lo alanglitum penang an alam nangpachinidun apot labangso Pai News 24 into 7 kelang arat do-an alanglitum labangso nopak itum Karbi pen ke nopak pusi pupo lapen topi sitame alanglitum dak jorponlo, lasi non puthot ako dak labangso. Oh, kardom kadokave Pai News 24 into 7 kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen arni kangsam mate arni tili akardom pajirpon-iklo. Non neli kedo lake ladak Nothengpi aklam along, Nothengpi aklam along alanglitum dak kelang me ason kachini teman along aphan nelitum dak kachini kachinipon ingtung do, lasi prapjin pen alangli sar atum ta arjupon ingtung. Kadokave dak Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso dak Nothengpi alanglitum entry ke-enpon aputhak, tangte sir nanglitum labangso entry ke-enpon aputhak konatsi entry ke-enponlo? Oh, ini lo ingkoi. Ingkoi dei? Lapen arnisi along ko-an an bak ale dek. An ke chinine ilitum ta. Chinine dei? Mane hala caretaker atum do mati ladak, alangtumsi mane kapu kalak haponpo. Kalang dei? Kalang. Tangte puthot ako alanglitum aphan arjupon thulonang, puthot dak abangke Nothengpi lo, tangte alanglitum aphan lapu sar atum aphan sitame arjupon nang, nangmen koson lo? Nangli dak kopi arpu? Volunteer dei. Tangte dak arnisi along ko-an an bang amlo? Lo, non son arni kangsam ekom he. Mo an ajo lom pidui. Nang an amlo he. Choro lo sir. Puthot ako neli arjupon ingtung, puthot labangso penang an alanglitum dak labangso Nothengpi aklam along penang an alanglitum alir acham iti pen mate kasalampon pen penang an amonit atum sitame dak nangkejui kelang atum ta dopik, lasi prapjin pen nelitum labangso Nothengpi mate Karbi akur kimo along labangso Nothengpi pu irpon labangso puthot Karbi Anglong pen kepachethangpon thuji atum aphan penang an do alanglitum, lasi prapjin pen nelitum dak nanghumripon thu-iklo labangso Nothengpi along, lasi Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival labangso Nothengpi aklam along mate Karbi Heritage Museum labangso kebipon labangso aputhak nelitum non abang arlo si dampo, arlo kedamji along prapjin pen nelitum dak nanghumripon thu-iklo, lasi alanglitum aphan arjupon ingtung, lasi non abangke nelitum dak Nothengpi aklam along si, lasi nelitum prapjin pen, prapjin pen lasi Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje dak nelitum dak penang an ketok penang an do, lasi lapu abangke la cameraman aphan paklang ponji chuningpon-iklo. Lahelo, Karbi Pinde Sumpot kini, one shop lapen lek hiki, lek poisa mane dak dopiklo lasi. Alanglitum puthot lapu abangke lapu, ladak amen ketok, oh, alanglitum labangso athip ke. Ilitum pu pulo, Bumulangso. Bumulangso di. Oh, Selunia. Selunia di. Tangte nanglitum aphan nangkar, kami sarbura amek ave, ano ave, kaiketa longle kipul mane hapre kipul lo. La kipul lo. Lake, la amek ave, longle kipul lo. Amek ave, ano ave. Chinine neli. Oh. Laso answer abangke ingphat lo. Oh. Lasi ako puthot cholo ni. Lasi puthot ako nelitum ako kartu pen nangponji lasi sumpot do lasi methang methang. Ni Chauhansi arju pon ikpo, oh, ni Chauhansi arju pon ikpo. Nangtum nang pensi vang ni? Dongmukak pen di. Tangte pini labangso karju pen kethak lo. Nangtum aphan isi question nang arju pon itu, labang ke Karbi Anglong district. Pen kethak arju ponji lake, Karbi Youth Festival, Karbi Youth Festival. Arju ponji. Nangtum pesan ini. Choro lo alanglitum, thekthedet sitame alanglitum penang an nang bor-idun apot choro lo. Alanglitum dam. Arju ponji lake top, arju ponji labangso karju pen kethak ajai mek along lasi. Prapjin pen non karju ponji pen nelitum chesik bomlo lasi, penang an alanglitum dak, methang methang pen dai si pon pen, itu penang ke bang atum kami dotin, lapu silo, kami.